Jatono phungkam tini norok ti pramothani central committee ni adongrok Kanchanpura specially 60 constitution norok phaima tamno tui phai eba norok ni wansuk marok bahai sagadi o constituency no tui belai hambai yaparo puila chini kok borok news channel lokno tini nemni singmungo chungbo okok no sanan musungo sini buwagra belai no maya gana buwagra belai no hamjago specially o Kanchanpura ano bahai no jaga ni observers namui rohmani karon ke obono je buwagra chini tipra dofani obru hodarok no ba bru bosong no asukke hamjakha bru bosong rok ni naini dinarok ang chini bru rok no chini riang rok no omsukke hamjog mane sudu riang de Borma Tripura molsom riang amhani kogya bru rok no omsukke no hamjago je ADC hapang khamani jorao duijon MDC tongmani jagao duijon no EM sanamai rikha EM orthonga ke executive member hempano ADC ni to mantri no klayo angka aba hake khlai rikha mantri duijon MDC basaka duijon no jit rikha duijon no EM sanamka aboni yagulo bahai no tabuk ojorao nukmani ngkai tabuk ojaga chungbai chungno bui Hemlock nani bagai chungbai chungno bukha khegri nani bagai o jagao te kaisa bubagrani bana tui bubagrani flag tui ang baithang observe khaitini nukphaiga oroje bubagrani flag no use klai bubagrani mukhang no skango use klai TSP mungui je o jaga thaipung chin no tui je kasoi tongkha abo belai khino lasi masingsa sini tipra dofani bru hodani bagai abo belai lasi mung kotor tei wana masingsa kok tai bubagrano omsukke mane sak nangia hai mani kalayo a tabuni jorao ang abon bagai a supporter tongnai rokno je a thaiblungni supporter tongnai rokno ang borno request khlainani musungo sini bubagra norokni bagai je firing range sekango khlainani purbo SDM office of phaipuru apru bini kuno sarthok kri sing baithangbo phayo a jorao SDM office of phai army firing range khlai o jagani sini bru rokno nornani bagai planning khaimani orun je nagorik surakha manch rok abno kebengnani bagai bubagra phaika bru resettlement ni matter no tui je puru lahar ka sulai tongo masaya manangya angai birmano dini hin phaimosi hin saung kangkai ang takukno sanamu sungu nung tabuk bo jora tongkho tini bo jora tongkho tei 4 days jora tongkho nung bukha slaidi takuk songkor nung bukha slaidi nung bubagrana asukno hamjago hungkai nung tini sairik ni bisingo ba khanani bisingo no nung press meet khai sawi nono je follow khai tongnai borokno nung sawi di a thaibulungle bubagrani chinnoya bubagrani mariya bubagrani chinnole amutui smise bungno se bang budriye apply khlaidi chini ata philip no hin sadi nung sake bubagra phona karnai chung phona karnai o Kanchanpurni bebak chini bru rok pho nungno na karnai nungna ngo kok charo kha kahambai ang bono obono request siklayo ang nung tinini bisingono jodino sawiri ungkai bini bisingtibo kaisa solution phaimanu ang jorao wansuk jakha actually o jagao budget dofana hamjagi Thailand ni phayu mani abo pura magna sijagi tongo dofana asungna hamjago ungangke bubagra na asungna hamjago ungangke ba tangi bubagra ni kokno bonorna ni thangba bubagra je borokno rikha tini ang chini takuk songkorno okok sanani nayu nung tini oro phaika srapse youtuber ngi nung popularity man khasini jakha abon bagi nono koyekjon borok logi rikha nung basar ni logi chung tongo nei boje aba haike tabuk bubagra ni kokno bari je samung khai tongman ab belai khisitra a kok sanani thangke bini jagao chung hai borok si dabi khai musango जों तिप्रा मथा बुबाग्रा कांग्रेस तंफुरुनि सिमि तिप्रा मथा NGO तंफुरुनि सिमि जों सामुंखलाय फैयो ADC इलेक्शन लाइथांगा ताग एसेंब्ली इलेक्शन फाइका सिनि से जों आसक सामुंखायसे बुबाग्रा न टिकेट नि बागै आबुक बदाबि खेरगियाखौ जे बुबाग्रा bo nijini rangkhok puisa khibi ui bini flat rock phalbai bini jet tongkri bini sak sori hamia ngai bo jottono subai candidate chongai tini basari apply khlaini bagi bo khapur mui tongo bo nije se buto basayakhu nung ang sannai saboba no nung bermai boyingkha nung takuk songkor nona ang tabuk bo sawo nini jora tongkho nung public bai na karjaknai chinoran bru bai na karjaknai bubagra bai na karjaknai chini press media rok bai nung na karjaknai hayakai nini kaham hamia public nini je loop nangi tongmani abo to loop ni koksi loop ni kok loop nangmani baginyo to botini candidate ni bagi koborungu dofani bagi hani bagi koborung hangkai Thailand ni bagi khapur Thailand ni se khapur ui phei dofani bagi hangkai tabung nukjak mani to Thailand khapur phaimani abo dofani bagi ya bubagra ni bagi ya ticket ni bagi si sak torna musungma bagi si sak kungchukna bagi si bele abo abon bagai ang okok no kesarna nayo bubagra tini phaimani karon abono bubagra o jagani je pisa piring ngi tongmani je nagorik surakha moncho bai oroni bru rok o hani busarok satok tek tok khlaijagi tongmani abono bo belai wana jak belai kheno kha khamjak usrang malai furu bano bini rajbari thangro bano kokno sau परितोष वहाँ का ब्रू लोग बहुत सीधा आदमी है
uluk tong kri mansak joratui bo chubasu khlaika bini bisingti bono nugui kwbangma dofarok kwbangma hodarok chubasu khlaipika phia tabuni ojorao bubagrani kokno khnayawi je borok bubagrano borom riya ngei bongni sak hamnani wan sugui ba sakno torjagui je thaipung tuyei je himi tongmani abo belai lasima singsa angkha khlaio a thaipungni nil bongni mokolo siljagui borok mokol nugia ngi tongphano se musangana ngi angkha khlaio abo belai lasima singsa tomo acha specially tini bubagra je phaina kok oro nini oro tabuk new voters rok je Mizoram ni phaina chini takuk tai bukuk song borok ni bagui borok bai kok lam salainai tamono tui salainai kisa obono chuno hinsriman kha hamta borok bai tamono tui kok salaina ninga kai tabuk je chini o jagao je thaipung ni je tubui phai ang bono specially ang asuk din kuno kogo attack khlaiya but tini ang khayokha bkhayogui ang bono sanani manayo je sikango ang khanaka bono ang khanao tamo hunai tam bermai boida hin bermai boida tamjan hi youtuber youtube khlaitini youtuber rok jora popularity man thango kaham kok bini popularity angkha khlaio tabuno ojora bo o bini naharmung bini o himmung no bosklaiya ngake bini popularity to ekdom paino thangnai bar puila phaimani jorao ang khanaka dofano hamjagie hano hamjagie bubagra no hamjagie ang logirini hinise Thailand ni phaimo ni jodina asukse bakhari huina bubagra no hamjagu ngke bubagra je borokno candidate chongni ke batangi kosina haimanya ba abo haikeno bini bisingtui tini je abo hai lasi mung tong nukmani bagai bubagra belai kheno sak hamya bubagra ni belai kheno sori hamya belai kosto tongo bo bini kidney ni problem heart problem bini uric acid tongo bo treatment khaijangnani thangnani tongmani joraosi o jagao obo haike oroi poroi mani nugui bubagra teiwaisa borok bai kok sanani bagai phaijani bagai chaitogui ma tongo फियाबा बुबाग्रा नाइदी उस गंगा गोसिराम जगह सापुरबो बुबाग्रा जो बोलता है दिल से बोलता है वो बुई है वो तातल कोक सनाई बर गया गोसिरामो फाइब्रो बोसाका यहाँ का ब्रू लोग बहुत सीधा आदमी है पब्लिक लोग बहुत अच्छा है कुछ लीडर में ईगो का प्रॉब्लम है कुछ लीडर लोग में जो प्रॉब्लम आ रहा है लीडर में आ रहा है पब्लिक में नहीं आ रहा है मैं दोबारा अगर जन्म लूंगा तो ब्रू बन के जन्म लेना चाहता हूँ बुबाग्रा आसक के kubui kokno saka abono si respect riya nga kai angkha khlaio bermai boy bo berma hakoron thangsinai sekango edc election ni sekang patal kinya bo same khlaika bubagrani flag ti bubagrani photo no tui bubagrani mumbai khlaiei bo bahaino diamond chin rio o diamond bo bubagrani bodolno o amutui bo bubagrani bodolno hunai thokenan thangtini wo patal kinya tini patalo soguika he diba abo haikeno bermai boy chini takuk songkor bobo chini takuk yang bobo bo malaika gonda sora program rogo thangpru bo afur rogo sau ata angle Thailand ni phaimole bubagrano logi